Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Hala, patapos na naman ang semana, Biyernes ngunyan, 19 na kan Setyembre 2025. Viva la Virgen, viva Nuestra Señora de Peña Francia, viva Señor Santo Cristo! Sa paghampang niya to kaining kaaldawon, sana po ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos and happy birthday sa mga nagkukumplean nyo tabi ngunyan. It's nice na seeing you again tabi kay Sir Romy Tan. Maray na aga tabi Sir Romy Tan nagkahilingan kita dyan sa Santo Cristo Quasay Paris sa Barangay Dapdap. Good morning, Sir Romy Tan, asin sa LCC Group of Companies. Ano, tama ba? Sir Romy, good morning. Programa ng Tingog kan Banwa, naglalaom tabi na nagdiretso ka mong mag-antabay at binaimbitar kita na mag-iriba-iba po. Sundo alas 10:30 nin odto. Así, me gusta mi, así. Me gusta mi. Katuwang tadyan ang news team, siyempre ang bilog na tropa. Sa master control si kumpadreng Nalbaldo, sa newsroom yaon dyan si news director Mardila ang nanginginot nagsusuperbisar. Sa pagsumadaman kan mga istorya, katabang dyan si Madam Sha Leron. Genial, así. Si Ma'am Sha Leron, si Jen Matthew Balyaran, and si Karen Nicole, Nicole Ann Gloriani. No. Ex. With Jimos Barrios. No. Ecstasy. Siyempre, nahihiling kita sa internet worldwide, netwide. Kasabay kan pagkakadangog nindo sa radyo, region-wide. Internet maray na agahali sa Pilipinas. Ini po ang DCGB, programang Tingog kan Banwaan, kasabay tadyan sa IT Jerome Nico Martinez. Happy birthday sa pag-iribataman si Sir Mike Dado. Happy birthday, Sir Mike Dado. Kumusta na tabi? All the best blessings tabi, Sir Mike Dado. Ako man po ang sa indong kairibanan, siyempre ang huling lalaking birhen. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. That's right, Tingog kan Banwaan. Good morning palantabi dyan sa tuyang mga amigos. Amigas, siyempre. Mga paradangog ta ini palan Jerome, no? Sa Sterling Bank. Yan. Tahali ako dyan kanakaaging aldaw. Nagnotisya na sa ko si Curly Diskaya. Oto na ngayon sa Sterling Bank. Iyan na naman, urogat-ugat na naman kamo sa komentaryo sa Facebook. Budas. Pinadara na Jerome ni Curly Diskaya duman sa account ko sa Sterling Bank. Kamu ba daw, kirediton kaya kamo, ade? Relaxan na tabi, yan. Pasyar kita dyan sa Sterling Bank, yung mga barkada ta. Batiaman daw ngaya kami, tabi papapiyo. In fact, haloy na ining nakasaray sa sakuyang bag. So, deposit slip na kopya. Ipinadara ni Curly Diskaya sa ko.
Kubrahan na ngayon dumampiyo. Mahagad man kamo tabi. Kamo paraan tamay. Si pinadara ni Carly Diskaya, naresibi ko na dyan sa Sterling. Makiredit na naman kamo ha, tabi. Kamo man daw. Good morning dyan, tabi, sa mga taga Sterling Bank. Mga paraan tabay tama yan sa AM radio, sa mainstream radio, and siyempre sa online. Yaon dyan si Madam Jocelyn Chua, yung branch head, tabi. Good morning, Ma'am Jocelyn Chua, dyan po sa Sterling Bank, yung branch head. Dyan yan sa, kunyan sa may hampangan kang ining PhilHealth Regional Office number 5. Yan, Ma'am Jocelyn Chua, yung branch head dyan, mabuoton si Ma'am Jocelyn, very accommodating para rehosin da dyan, very accommodating tabi yung men and women kang Sterling Bank. Si Ma'am Jocelyn Chua, yung branch head, syempre, dahil man mapadaog si Pretty Pam, yan, si Bini Pretty Pam. Tapos, ako man ngaya, si Sexy Shane, yugon moan. Tapos si Guwapong Omar, tapos si Single Dalton, and si Gandang Ali. Yan, Gandang Ali, Single Dalton, Guwapong Omar. Tapos si Sexy Shane, talaga ito. I will vouch sa mga sexing ini, kan sa indang pinagtataram. The truth, the whole truth, and nothing but the truth. Sexy Shane and Bini Pam, Bini Pretty Pam. Siyempre sa gabos, si Ma'am Jocelyn Chua, yung branch head dyan sa Sterling Bank. Yan. Morning. Pasyar kita dyan ta. Pinadara na, Jerome, ni Diskaya. Ibakal mo da alamang ngayon ning kunyan. Sinapot. Buda sa lidahi daw ngayon ang kalson mong anta. Rulos-los na ang kunyan, ang garter nagbereko na. Ay, kamu man daw, joke lang yan tabi. Pinadarahan kita ni Diskaya. Puro kaya kita kiri dito na, no? Di, sige. Relax muna tayo. Programa ng Tingog Kanbanwaan po ang sa indong na antabayanan. May nagparamdaman tulos digdi sa satuya, duang text message maray na aga tabi, sabi ni Sir Benji Dapogi, maray na aga Sir Benji Dapogi, and syempre si Bong Logronyo, kagawad Bong Logronyo, kang 3-3 paint. May nahiling ako kagawad Bong, somewhere else dyan sa pasiring sa 3rd District, kung pasiring 3rd District, dari ginubatan yata ito or kamalig, kagawad Bong. Iguana nin tiyendahan na konstruksyon. May marka na dakulaon. 3-3 paint. Dumansin na titienda, iguana nin 3-3 paint. Maray na aga tabi sa imo kagawad Bong. Pwede na daang mag 2 beers. Pwede na mag 2 beers. Iyo ta, pinadara na sa ko padingnal ni Carly Diskaya. Duma nagpa sa Sterling Bank ako kaso nakaging aldaw. Sterling Bank, kaya pigrit ko nga na ining mga nasa listahan kan deposit slip. Yan. Si Madam Jocelyn Chua, yung branch head dyan sa Sterling Bank. Dyan diniposito ni Carly Diskaya. Muna mo kaan, may message sa tuya. Gusto nindo maghagad. Ay sa kamalig da tabi, ito pala kagawad Bong Logronyo, good morning tabi, kamalig. Igwa na dyan yung hardware na nagpapabakal kay ning 3-3 paint. Buda si Jason Gomez Puyo sa tuyang amigo. Sabi ni Sir Jason, di nga bekenemen.
Gura anong gusto mo tabi, Sir Jason? Pinalis na sako ni Corley Diskaya so account niya. Good morning tabi dyan ha sa mga taga Sterling Bank. Ang kwanta man lang yan, mga binangan ni Segway. Huwag tayo masyado kinit. Bernis na baga oh. Weekend na naman. DZGB On The Spot Report. Aramon tamunan mga istorya dyan sa luwas. DZGB On The Spot Report. Engaging. Si Karen nakalinyada. Karen, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning, Santillo. Pigpupok na ni Albay 3rd District Congressman Adrian Salceda ang pag-organisar kan training sa typhoon preparedness sa mga lokal na gobyerno na sakop kan Tertial Distrito kan Albay. Sa entrevista kan DCGB niya sa Chief of Staff kan Kongresista na si Dr. Cedric Daes, sinabing nasa pag-asikaso na sindalungan na aldaw kan gigibuo na pag-ensayo sa sunod na semana na papartisiparan mismo kan mga munisipyo kaibaan mga barangay na sakop kay ni sa Tertial Distrito asin maserbi mismong speaker ining mismong Chief of Staff ni Congressman Adrian Salceda na midbid sa probinsya bilang disaster man o notable sa pagiging mahiwasan kaaraman sa mga kalamidad asin panahon. Tusog pa kay Dr. Cedric, ang training na inisertiyo, asistensyang hatod ni Congressman Salceda sa mga LGU na prepararan kada barangay pati munisipyo ang nagdadangadang na naman na peryodo kan bagyo, considering na ang Tertial Distrito nagugulpi pirmi minserye kan mga bagyo sa schedule na itinaukan Chief of Staff. Matuon ang aktibidad sa maabot na semana sa munisipyo kan Ginubatan, Huas, Pulangi, asin Duran, kada munisipyo tabi Santillo, duwang aldaw masa iraram sa training, kaibahan ang mga barangay kan sa indang lokalidad. Yan ang report, Karen, DCGB News. Thank you so much, Karen, sa istorya hali dyan sa imong location dyan sa luwas. Karen Ala On The Spot Report. Tamang-tama no na mentionarya ni Karen an sa 3rd District kan Albay, igwanin naghapot sa Satuya, kumusta yung development kan ito bagang pinaghihingwahan ni Congressman Adrian Salceda na makabugtak dyaning parang kumbaga sa negosyo branch. Pero hindi po extension kang Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yun dati bagang BRTTH. Now, before we go dyan, tabi so naghapot sa tuya, anong development kaan? Iningo na, ini kayang report ni Karen, saro yan sa top priority among others kan Congressional District Office kan 3rd sa papamayon ni Kong Adrian na maging at least ang tercer distrito kan Albay magkaigoning high level of sabi na nga ni resiliency and igwaning sense of protection pag-abot po sa ngaran kan paglikay, pag-responde, pag-rehabilitate, pag-recover kung igwan ni nag-aaging mga kalamidad. Saro yan. Kaya baga si Dr. Cedric Daep was considered by the Salceda political group na iyo ang maging chief of staff digdi sa 3rd District sa congressional office digdi po sa baba taigwa maduman sa Metro Manila because of the expertise ni Dr. Cedric Daep, former APSEMO chief. And among others, siyempre yung administrative supervision, tanagi bagang administrador man an si Dr. Cedric Daep kan probinsya ng Albay.
during the time of Governor Glenda Ong Bungao, now Vice Mayor kan Tabaco. So both combined administrative expertise and yung sa disaster preparedness, yaon po dyan kay Dr. Cedric Daep. Saro yan sa mga pinag-consider. And ino nga niyan, duman sa saro sa plataforma di gobyerno ni Congressman Adrian, saro yan sa mga top priorities to protect the lives and properties as well and to prepare and maipadagos itong supinunan baga ni Congressman Joey kan siya naging gobernador for so long a time and naging congressman kan second district, maipadagos itong ipinundar yung model kam probinsya ning Albay na may kinaaraman po baga sa yun na nga ni zero casualty. Yan. So ining mga trainings kaya yan pinagkukondusir pur dahil iyan dumantabi sa kamautan kan kongresista kan third district na maprotehiran po ang buhay ang propriedades kan mga kahimanwa dyan sa third district. So mga trainings po yan, series of trainings sa gabos na munisipios kan tercer distrito kan Albay for them to refresh taang kadaklang kayan tatao na yan ma-refresh day malingawan baga muscle and mind memory ma-refresh iyan and ma-upgrade kung igwanin mga panibagong sistema, policies ta permi ka na abreast si si Congressman Adrian and maging si Chief of Staff Dr. Cedric Daep permi na abreast tabi sa mga latest na dapat na gibuhon administratively and operational wise sa pagpreparar as in pag-empower kan komunidad as a whole and yung individual and community as a whole. Kaya sige po ang trainings kayan dyan. Sunod-sunod po yan. Mahigpit ang ang paninindugan ni Congressman Adrian mantiniron as much as possible ang zero casualty. And uyan. Sige na po ang mga trainings dyan. And sa ladukan sa load, yung nga dito so naghapot sa to kaswapon, tamang-tama, nag-report si Karen manungod sa 3rd District. May nagbe-verifikar sa tuya what is the latest dyan sa pinagaplano bagatabi na extension kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Now, personal po na nakipaghuro, naglabi si Congressman Adrian Salceda in person na mismo, kahampang man si Sekretaryo Ted Erbosa kan Departamento de Salud. Hararom na hururon and saro sa mga mayor na development dyan is itong paghanap na kan Congressional Office, 3rd District, nin lote na almost kumpira itong hectares yata 1.4 or 1.5. Don't get me on the specs on that. Basta naghanap na po ning lote na magiging counterpart man na kan kunyan kan 3rd District kung saan ibubugtak ining kunyan ining extension kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. So gustong sabihon igwa na po yan ning halangkaw na level ning aprobasyon ta mismong Departamento de Salud na budang si Congressman Adrian Salceda nagbutwa na nga ni ini napipahanap na nin kunyan nin lugar na pwedeng bugtakan kaayan. Yaraon maduman presente sa ururon director ngunyan enkargado kan Departamento de Salud kan Bicol si Dr. Agum ni amigo ta ni defuntong Nats Rempilio, si Ma'am Rosa Rempilio, tama ba Yan, Director Rempilio. Good morning tabi dyan sa DOH. Pati naman si Doc Eric Raburar, yung ining chief kan BRHMC. So yan po tabi igwa na po ning major developments yan. Kaya kamong mga taga 3rd District of Albay, lalong-lalo na dyan sa Pulangi because Pulangi is a sprouting municipality. Makaskas ang talubo kan Pulangi. So pag na-estabilisar iyan dyan tabi, dakulao na bagayan in terms of ininganing health services dain na magparapasiriring digdi sa Ligaspi
although day ta mapigahagad kung may makamatian sa salud, diyan na po yan tabi magakaigo ng extension. Plus, itong so geriatric hospital, parang arukan geriatric center. Ining geriatric center, manunungod po ini sa mga hilangkan, mga maedad na. Diyan ang konsentrasyon kayan. Mga doctors, mga medical professionals na nag-specialize po sa mga kamatian kan maedad na geriatric clinic hospital. Diyan gayon din sa uwas man ibubugtak tanganing masirbihan man so pang ipukan salud kan mga senior citizens. So yan po tabi duwang mga mayor na natukar ta may naghapot kan sa tuwi in fact kasubang ginagapod na nga piyo itong so development kan kunyan BRHMC. So yan na po tabi mga taga 3rd district kan na Albay. Matatabang-tabangan na ma-decongest ining mga pasyente digdi sa main Bicol Regional Hospital and Medical Center, it being the fact na ining BRHMC tabi bako sa naman ng Albay bagang pigiserbihan kayan. May pasyente hali sa Masbate, Sorsogon, Catanduanes, lalo na digdi po sa Albay Kaya pag naibugtak na yan sa BRHMC, kanayon madidecongest maninita sa mga taga 3rd district. Pwede nga ning mga taga Kamsur, masisirbihan pa kayan dyan. So, kunya na tabi, works is now ongoing. Bakong yung physical work nun, kundi yung administrative aspect muna. Gabos muna. Manungod sa bagay na yan, yung staffing, tabi, paano pa sistema, yung daga na bubugtakan. Kundi iyan po ning halangkaw na posibilidad na mangyari, dahil na mahanap ning daga. So, pipahanap ning daga kan DOH, yung opisina ni Congressman Adrian Salceda, para mabugtakan kaayan. And soonest, tabi? Maka-estabilisar na dyan kan extension kan Bicol Regional Hospital, Bicol Regional Hospital and Medical Center dyan po sa 3rd Distrito kan Albay, particular na sa Pulanggi. Yan, tabi! Ito na! Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Rio Fernandez. Taod-taod na iba pa, oras Pilipinas, sakto alas 9:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan. Mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Or DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, tabi kumpadring Nald. And dire-diretso na kita sa tuyang programa. Ngunyan pong pagkaaga. Yan, and digdi naman po pala sa second district so opisina man ni Congressman Kaloy Andes Loria Tabe, may nagkakapera naman na ipinagbubusol na bills o leyes duman sa kunyan sa Congress yan. And may parang yata 17 yata yun na mga bills, and saro duman is yung pagkrear ka na economic zone, pagdedeklarar sa digdi sa Legazpi bilang sarong eco zone tabi yan dalihan na ito tanganing makwantaman ma-upgrade niya to, ma-upbreast niya to ang mga paraan tabay ining mga developments kan matrabaho kan sa tuyang mga deputados representante diyan sa Congress. Yan. Makrear ning special economic zone digdi po sa 2nd District o Balbay. Particular ining Legazpi kasabay, and yung nearby ining su House Bill 2996 ipinag-introducir po ni Representante Kaloy Andes Loria kan 2nd District of Albay, maistibilasar po ning special eco zone, economic zone sa siyudad nin Legazpi na aapodon ining Legazpi Special Economic Zone. And tanganing makapag-appropriate ni nagakandigong mga suporta yung gobyerno, including yung financial appropriations. Igwaning potential
ang Legazpi is now a fast growing urban center po digdi sa Kabikulan, and it is now at pace with the economic growth kang Southern Luzon. Ang populasyon sobra na sa kunyan sa 250,000, halos a quarter of a million na. And yung domestic airport, iyaon na po tabi ining andang og tangani baka Disyembre igwa na po ning international flights diyan sa Bicol International Airport. And with the presence naman kan ining train na labu-labo na baga ang kunyan ang rehabilitasyon itong South Hole kan PNR. So igwa kita nin potential sa ining air travel investments, opening up the investments digdi through air travel. Igwa kita ning sa Perocarril ini pong sa PNR na labu-labo na bagatabi ang rehabilitasyon, and with the introduction soon kan makaskas na biyahe ning train from Metro Manila to Bicol and vice versa. Magkataning sa dangane yung Bicol International Airport and yung gigibuhon na istasyon kan train diyan sa Alubo, Candaraga. And madiretso yan na Ferrocarril sa Sorsogon. So there are potentials. Plus, duman man sa 3rd District baga, ining Pantaw Port, igwa yan ning diretso naman, igwa nga ni kaning informasyon pang ipinagpaluwas man, adendum taduman sa impormasyon kay Adrian Salceda, congressman kan 3rd District, ining economic zone man diyan sa 3rd District, kasabay iyan na Pantaw Port. So iyan po yung major components kan pag sprout out kan ekonomiya will be, sabi na nga ni, available digdi sa Satuya, sa Albay, lalong-lalo na sa Legazpi. So saro iyan sa ipinagbubusol man ni Congressman Kaloy Andes Loria duman po sa Kongreso. Tanganing ang opportunities tabi ma-ramp up na tabi, mapakaskas na with all these problems na pinaghampang niya to. Makakatabang po ining mga pinag-introducer na ining mga leyes ta. Pag napangyari po yan na special economic zone ining syudad ng Legazpi, naturalmente igwayan po ni nagkakanigong funding, all the necessary funding and the support from the national government tabi, ma-accelerate na po tabi ang economic transformation kan sa tuyang syudad digdi sa mga maabot na aldaw. So diretso yan tabi saro sa mga pinaghigusan man kan kongresista kan Segundo Distrito kan Albay, House Bill number 2996 ang pagdeklarar kan Legazpi bilang pagkrear sa Legazpi bilang special economic zone o kay economic zone tabi sana po, and I do firmly believe diretso yan si Congressman Kaloy Andes Loria baga, neophyte lawmaker yaon dyan sa kunyan Congress, advocating for these major changes baga, kun baga policy and lawmaking and ining pag pautob din mga leyes na magkakatabang po sa pagtalubukan komunidad. Kasabay na dyan na yan ay special economic zone, House Bill number 2995. And speaking of ini magatabi, ang istoryata na ini last program ta, siguro a day ago or 2 days ago, nagapon man sa kuya si Danny Garcia so pag-iriba tadig di dati sa PBN baga, siyang station manager kay tukan 97.1 OKFM and then WGBFM. Ora istorya kami. Abi ko, SM Danny, day mo narireparo. Gabos kita nalilibang sa pag-prosecute. Gabos kita nalilibang nakasentro sa tuyang isip sa pagkondinar asin sa pagmuda, paggamos, pag-crucify duman sa mga nagkakaroon bita na personas na starring digdi sa mga kunyan isyong ining sa flood control. Dumang kita nakasentro tabi yung komunidad.
maprosecute sinda, ipako sa krus, ipapreso, kumpiskaron ang mga propriedades na uog makita magparahiling kang Senate Blue Ribbon Committee, na uog makita magparahiling dyan sa cellphone yato, kan mga reels, kan mga bareta, gabos-gabos, puro na sa natabi flood control projects na investigasyon. Alagad, sabi ko kay SM Daniel, pinagsigundaran mga ni SM Danny Garcia, no one is talking about kung paano ang pagmitigar asin kung mapoposible pagprebentar pa ding nal kan posible na naman na pagbaha sa mga maabot nal daw, although dahi taman pinaghagad, no one is talking about it pa ding nal bako. Dahi ning nag-istorya, dahi kitang nadadangog ale sa DPWH na pinag-acknowledge lamang taso pag-asa baga po nagtaram na onset na ang La Nina. Pag sinabing La Nina, sobra po ang uran kumpara duman sa normal na level ka ini. And pag sobra ang uran, naturalmente, gulpian ibubukbuk na tubig, mabaha na naman. No one is talking from DPWH, not even Secretary Dizon, dahil ini nagtataram na, sige na po, mantang nagpo-prosecute kita, mantang naugma kita na magpara crucify, pagmuda, pag-degrade, pag-dehumanize, pag-demonize, kan mga persona nagkakangaranan sa investigasyon, uni po, so DPWH man, mabubilize na po kita. So mga pigbabahang lugar, uni na po, mapatrabaho na kami. Uni na po ang gigibuhon mi. Uni na tabi, maduma na sa mga heavy equipment. So mga tawuhan mi, magibo na ning sagpong, magibo na ning dike. Wara baga pa ding nal. So gustong sabihon, nalingawan ta, so problemang dapat nabulungon, saro sa mga mayor na problemang dapat nabulungon, so pagmitigar kan baha. No one is talking about it now. Ang gabus mo niya nakasentro sa pag-prosecute diyan sa mga pinagasabing nagdilensya, nagbaranga-banga, ghost project. Bako pa ding nal, La Nina na baga nagbabaragyo na naman nga ni. And yet, no one is talking about projects na gigibuhon tanganing subaha, mapugol pa ko pade, dahil baga. So gustong sabihon, maski ma-prosecute ang mga iyan, makulong ang mga iyan, ma-freeze ang mga assets ka iyan, makontempt ang mga iyan, makulong iyan sa Senado, makulong iyan sa karsel, there will be flooding. Because daingon yan, ni nagtatrabaho para mas na mapugong asin mamitigar ang baha. Take note tabi, ang baha yao na permi. Ang pinaghagad lang kan tao is mamitigar lamang. Mabawas-bawasan sa volume kan tubig na malantop sa saindang mga lugares. Taigo aning lugar na talagang babahaon because of its geographical situation and location. Dahil nakaya kan mga drainage, babahaon ta babahaon. Ang pinaghagad lang is makontrol lamang. Kaya bagaan project, flood control. And pag sinabi tang control, mabawas-bawasan, so langkaw kan level kan tubig kung mabaha, and pagkatapos kan uran, mapakaskas so pag subside kan tubig. Kaya there will always be flooding. Ang volume baga kan uran ngunyan, iba na kaito kan mga ikumpara kan mga nakapanahon. Dahil nga ning anunsyo ngunyan, dahil ning sabi yung termino bagan kan mga maedad, anunsyo, yun na bulletin hali sa pag-asa, dahil paning anunsyo, uran pa sa nangani, baha na. Because ang characteristics ngunyan kan uran, iba na po. Kaya itong mga panahon, minabaha sa na pag may bagyo. Ngunyan, dahil panganing bagyo, dahil pang low pressure, thunderstorm pa sa na yan, may nagbabaha na. Now, no one is talking about it pa ding nal. Bakit ang nahiling na nagtatrabaho na, sige, while we are prosecuting the Diskayas, while we are prosecuting itong mga nagkuntsabahan, sige matrabaho na kita. Tanganing mga dike na dapat talagang matrabaho na, tanganing pag-abot kan tag-uran,
mabawas-bawasan na so epekto kan baha. Wara baga tabi ngo niyan. Kaya marirealisar ta yan, mark my word. Marirealisar ta yan, pag abot kan panahon, sana daay man magtulon naman ng bagyo buda baha, tama pala prosecuting those who are allegedly involved sa paglustay kang kwarta kan gobyerno will not solve ining problema sa baha. Makakakuasa na kita ng hustisya because sa indang akto kan paghabas kan kwarta kan gobyerno through ghost projects and through substandard projects, kung mapatunayan, mapipinalaran sinda. But the problem is there to stay. Subaha. Mark my word, pag nag-oran todo, ma-realisar ta na yan. Na-preso mga ini na sintensyan. Pero subaha, yaon manggiraray because nothing is being done about it now. Dahil ini nagtatrabaho para magbugtak nin mga flood control. Aber daw, trabaho daw dyan ng flood control. Baga dahil kadigarapoon pa ding nal. O may bareta nga ni kita ha. Although dahil naman kita rin makakahurun dyan, digdi po sa baba, sa DPWH, sa mga region, buda mga district offices. Dahil na kitang makakahurun ta pinasiper na, sungimot ninda. Dahil na, nin ano pa man na pa-interview. Solamente ang central office po ang mapaluwas din mga bareta kan DPWH. Sa first district pa ding nal, igwa na kitang naakong informasyon. May pinaggarapo na ka nakalis ng mga aldaw na service yata kan DPWH. Buda nagakapirang empleyado siya kan first district engineering office, pinagbumuruda, buda inda, pinagagapo da aman, day na kita ogari makakakuha kaning konfirmasyon, pero nagbutwa po ada araw ka na istorya, dyan da sa first district kan Albay. Kaya bagagani, kanakalis na 2 semana, nag-order na so DPWH Central na dahil nang una mag-uniforme. Yan. And may nakao kita na impormasyon nakaabot sa Satuya, although dahil pa kita ning independenting verifikasyon kay ni, pero nagbutuan na pong impormasyon, dan dyan da sa first district, igwanin mga pinagapo na service nin DPWH sa first district engineering office. Joe Marbiel. 7 minutos bago ang alas 10. Balunta daw, dyan man sa Premier Distrito Kanalbay. Joe Marbiel on the spot report. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Go ahead na tabi and good morning. Salamat pa de. Paano mo na ako ito pa de? May duda ko kan mga lakaw-lakaw mo naman. Ayun gumande ko na ako itong informasyon na pigsabi mo. Pero ikanasuy-suy mo ito digdi sa gilid-gilid. Gilid-gilid. Dahil naman ugaran kitang makukon. Ano ka rin sa first district? At ang nga ni, incognito. Dahil pa man yan nag-confirmar, pero may nag-inging sako. Diyan sa first district. Nagpasiring kita dyan. Inda ko sa nangani niya ko, tasupig apo ng kumunso amigo ta na mga yaon dyan. Dahil man nagsisimbag pa. At nabitan nga ni baga, dahil ng independenting kuwang kayan. Verifikasyon pa. Pero may nagbutwa ng impormasyon, ipinaabot sa Satuya. May naghinging sa mo? Aha. Baka kuminuldas na so ngabil ka ito, imbit sa ngabil mo, sa talinga mo dumino. Loko-loko ka. Buwa. Sige, ano yun natin na pa de? Soroldados na sana kita. Iyan ang imbitasyon ni Mr. Sosimo Bunconseo ang peso kan Tabaco City matapos na makipag-coordinar sa Sainda ang Philippine Army para sa recruitment na gigibuhon kan Philippine Army duman sa mga gustong magsoldados, rasuman o opisyal. Sigun kay Sosimo Bunconseo kan Peso Tabaco na sa maabot na Martes, petsa 23, magkakaigwasin dadigdi sa siyudad kan Tabaco nin local recruitment activity, pre-screening and registration para sa Philippine Army o mga masoldados. Gigibungon niya digdi sa 5th floor kang multipurpose hall kan Tabaco City Hall. Ipinahayag ni Bunconseo na
800 na officer candidate courses ang kaipuan o kaya sa mga maraso lang 2,145 para sa soldier course. Ang mga kwalifikasyon sigun kay Ben Consejo duman sa mga masoldados ang kaipuan man sana at least naka 72 units ka na lamang sa college. Yan. Or nakagraduate ka ni senior high school. Taigo kaya baga kansuday pa bagang senior high school pading piyo. Yes. Ito so dapat makapresentar ka kay at least 72 units sa college. Gari Pero kung tapos gari ka second senior year high, college yan, ano? Second year college ang padi na 72 Roger. units. Sige. Pero kung tapos ka ng senior high school, pwede na yan. Dahil maski dahil ka pa nag-college. Very good. Dapat Pilipino ka, bakong Chinese, natural born Filipino citizen. Single. Ayan. Yan. Pero di pwede so single na may pamilya. Oho. Tayo bagang soltero nga ko, pero to may pamilyang pikbubuhay, ta may nakiya ng mga nagkatulo. Nasasabutan ng mga arog kaan pa de. Paggang kahampang ko, na-inspirar ako. So, ano baga? Nakasabot na marika yan. Dahil makukontrahon. Damong kong ka. Single with no parental obligation. Obligasyon. At least 5 feet tall. Yan. So, lalaki o babae. Physically and mentally fit. 18 anyos naman lamang. Muda dae magsobra ki sarong taon sa sarong aldaw sa 26 anyos. Gustong sabihin hanggang 26 anyos ka sana ng God. Aldo kan birthday mo, di magsobra ki sarong aldaw. Pwede ka. Sakto nang dapat ano. Pay baba. 18 to 26 na eksakto. Oho. Dahil pwedeng 26 and 1 day. Iyan ang ano digdi. Duman naman sa mga officer na. Okay, puan. Tapos ka kay baccalaureate degree. So, tapos kang koleyo na 4 na course, 4 na taon. Natural born citizen. Parehas na kayo kan sa mga qualification sa mga soldados pa sana. Sinabi ni Ben Consejo na apuera kaya nagigibon digdi sa Ciudad Cantabaco na recruitment sa September 23 magkakaiguaman dyan sa Ciudad Can Legazpi na pre-entry examination. Gigibon iyan sa October 4 to 7 dyan sa Bicol University. Sa iba pang probinsya, sinabay naman ni Mr. Ben Consejo pag-anunsyar sa Tuya. October 9 and 12, duman sa University of St. Anthony sa Iriga, City, Camarines Sur, as in sa Camarines Norte, i-announce na sa nadaa. Pero i-announce na sa lugar, pero yung gigibon sa October 14 to 17. Yan pa rin PIO, mga oportunidad. So, mga gusto mag-service sa sa Tuyang Nasyon. So mga harap-harapon dyan ang mga maisog-isog. Yan. Iluwas na nindo sa pagiging soldados nindo. So mga maisog sa Facebook. Yan! Sumoldados na kamo. Mga maisogong kamo sa Facebook. Grabing mga harap-harap sa Facebook. Balo-aral nindo. Laok na kamo sa pagsoldados. O yan na. Yan na mahiling ang urag. Yan. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadring Jomar sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sa Giraray, good morning dyan sa mga taga Sterling Bank. Yan. Kay Madam Jocelyn Chua, yung branch head yan sa may alternate road sa Hampangkan PhilHealth Region 5. Kay Madam Jocelyn Chua, si Pretty Pam and Beanie Pam, Pretty Beanie Pam, Sexy Shane, Guapong Omar and Single Dalton, pati naman si Gandang Ali. Yan, mabuhay ka mo dyan. Sterling Bank. Sir Ato Lim, morning man tabi sa imo Sir Ato Lim, kumusta na yung tropa man dyan, mga listeners ta? So nagpapakaraong katungkan Petron Gasul dyan sa Petron Top Gas Gasul sa opisina sa bodega. Gabos-gabos dyan, maray na aga Sir Ato Lim sa Indo sa Petron Top Gas Gasul. Mabareta mo na si Jen, taod-taod mabulit ang programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Peñafrancia Fiesta greetings from Dr. Fay Lea Patria M. Lauraya, President of the University of Nueva Cáceres. Viva La Virgen! The Peña Francia Festival is a reminder whatever season we have in life, whether in joy or in hardship, we are never alone. With faith and God's loving mercy and the loving intercession of Ina, we continue to stand strong and endure as we move forward together. For us UNCian, this celebration is a reminder and a confirmation as well as an affirmation of our love, our nurturing nature, and the why and purpose of our service. Let us continue to journey bravely and kind. Together, under the mantle of Ina, we shall endure. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pipahampang si dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa investigasyon kang Independent Commission for Infrastructure o ICI, ang komisyon na binilog ni PBBM na separadong mag-iimbestigar sa mga maanumaliyang flood control projects. Sigun kay Senate President Tito Soto III, nakaresibi siya ng sabina kang ICI para kay Hernandez tanganing pahampangon sa ICI. Tatawan si Soto ng otoridad asin kang Office of the Senate Sergeant at Arms para darahon si Hernandez sa ICI asin maghampang sa investigasyon. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Sa iba pa, bisitahon ang samuyang Facebook page ang DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Pading Nalo. Ito tabi, opportunity naman to. Makapaghanap buhay lamang, hanap buhay, buda makapagtabang sa edukasyon. Igo po nin 3-year TESDA Diploma Scholarship sa Healthcare Management Services. Hatod kan ako Bicol, ay nako. Apply na tabi ka mo ha. Pasiring ka mo dyan sa opisina ka na ko Bicol. Saro ini sa mga pinagmamaniugutan ninda na ma-providean po yan ni nagkakanigong funding tanganing so makaimanwan niya to matauaning opportunity through training, skills training, TESDA saro digdi kay partner ang TESDA ining 3-year na AKB TESDA Diploma Scholarship sa Healthcare Management Services. Yan, pasiring na po kamo dyan. Opportunity po ini, opportunity. Tasaro sa ining, pigo padagos, maski na nga ni baga arog ka ini, nakakahampang sa kung ano-anong kontrobersiya, difficile na sitwasyon, pero padagos ang kung na ini kan AKB man, an sa inda man na pagmaniugot na makatabang, makuan ining mga opportunity for livelihood. Yan. 3 years tabi ni na AKB TESDA Diploma Scholarship in Healthcare Management Services. Enroll na tabi ka mo dyan sa pasiri lang ka mo tabi sa hanapon lang nindo so ako Bicol dyan sa Embarcadero office. Hanapon si Manny Azuzano. Manny Azuzano. Nakuta kulaon na oportunidad ini tabi trabaho through skills training and education day mawawara po yan maski puro paano talagang nakakatabang yan padagos na pag maniugot man kan ako Bicol tabi yan na skills training na yan latest sunainot na bagani dakol na mga nagkatarabangan duman sa sa ining heavy equipment operators, mga heavy equipment operators, and iba pang mga skills through TESDA. Iyon na yan ang trend ganyan Sustenido po yan. Yung mga blue-collar jobs. Ang pag nakatapos ka mo dyan, higusan lang ang diskarte, igwa nang nasa saray, na dainanggad mawawara mantang buhay pa, ang mga napatraining na ayan tabi dyan sa TESDA. Now, the latest na naman tabi, ini pong aning 3 years AKB
partnership with TESDA, Diploma Scholarship, Healthcare Management Services. Tabi, rekonisido tabi patinin kan gobyerno. And igwa ka mo ni nakakanigong sertifiko ka iyan, ang sertifikong iyan, that will be the license. Trabaho ba ko sa nadigdi, pati sa abroad. Kasi certifyan ka mo kayan kang gobyerno. TESDA mismo ang masertifikar kamo nag-agi sa nagkakanigong technical and gabos na mga dapat na maukudan na trainings and dakulaon pong bagay iyan, kumbaga dakulaon na kapital pag abot kan panahon maski sa ibang nasyon. Ta gobyerno ang masertifikar sa indro through TESDA na kamo kwalifikado na mag-perform kan trabahong iyan. Healthcare Management Services. Scholarship yan dainin pa man nagastos yan. Bagaman magastos sa indo man na sa diri man na pang diit-diit pero scholarship po yan. Hatod kan gobyerno pinag-systematize kan yan na ako Bicol na itao sa TESDA ini tanganing makapag-kondusir ang TESDA nin arog ka na training scholarships tabi. So pasiring na lang po kamo dyan sa opisina ninda, hanapon si Manny Azuzano. Diyan sa Embarcadero, hanapon AKB, inquire ka mo. 3 years yan TESDA scholarship sa Healthcare Management Services. Opportunities po yan. Trabaho. Tanganing igwa kita ning kapital sa pagbuhay-buhay. May istorya pa kita sa luwas. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua Bino on the spot report. Joshua, marhay na aga. Please go ahead na. Yes, maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, posibleng ngunyan ang pagbabago sa magpapadalagan kan night market tabi, Sir Pio, sa munisipyo kan Daraga Albay. Dahil kung matatandaan, ang lokal na gobyerno, si Mayor Vic Perete, kaiba ang Daraga Public Administrator's Office o Public Market Administrator's Office sa pangiratma ni Market Administrator Temis Lubete na pasyar sa duwang sikat na mga merkado. Ang Salcedo Weekend Market sa Makati, asin man Sir Pio, ang Baguio Night Market duman sa Baguio City. Ita, maritaan ko, benchmarking, nag-obserbar, tanganing sinda mismo using their own senses. Mata, isip na yan, talinga, kamot, dungo, mahiling ninda. So, mga pwedeng makpagkuhaan, atwal, kan mga night market na iyan. Naglibot sila sa mga lugares. Sa ito? Salcedo Weekend Market sa Makati. Tapos, nagduman sindang aga, sundo mga ugto. Pagkatapos duman, diretso naman biyahe pasiring Sir Pio sa Baguio City. Yan. Para sa Baguio Night Market. Nangyari yan kan September 13. Baguio Night Market. Very September good. 13, Sir Pio, nagkaiguanin benchmarking activity dyan sa duwang naunanwitan niya tong market. So na kaya an katuyuhan niya ni Kenny, iyon para makapag-observar kung paano pagpapadalagan ang duwang merkadong ini na baka pwede man may adaptar digdi sa Daraga Albay. Sa kunyan bagatag, Sir Pio, ang nagpapadalagan kan night market sa Daraga, iyo ang lokal na gobyerno sa paagi kan Daraga Public Market Administrator's Office. Kan magbisita o mag-benchmark duman sa duwang merkadong na unambitan niya to, napag-araman Sir Pio na ini pa na duwang sikat na merkado sa Makati asin sa Baguio, ang nagpapadalagan kay ni privado sa paagi kan asosasyon kan mga paratinda. Ay, so sinda-sinda mismo. Okay. Ngunyan, ini na pighihiling-hiling na posibleng may adaptar digdi Sir Pio sa Daraga Albay. Sa pakipaguro niya to kay Market Administrator Temis Lubete, pag-iisipan ninda na matabangan ta digdi sa Daraga Sir Pio Night Market, igwa na kinabilog na set of officers, asosasyon itong mga night market vendors. Tiga iisipan ka na lokal na gobyerno
na i-register ang asosasyon na ini sa Securities and Exchange Commission o kaya SEC. Good. Yan. Takon na may posibilidad na sa mga vendors, asin para o mismo na pagpadalagan kan night market sa Daraga, at least registrado sila sertiyo, asin may lisensya halis mismo sa gobyerno sa paagi kan SEC. Kumbaga self-governing organization na sinda. Roger Pinagtadi sertiyo at magiging na pasistema, kumbaga ang mapadalagan sinda-sinda mismo mas marahay na ini-sertiyo sa partiman kan lokal na gobyerno dahil na para kumbaga maintain, dahil na mag-assign ng mga personnel at magiging sistema. So grupo kan mga vendors na nakarehistro sa SEC, kumbaga yun ang magbabayad kan tendang duties sa lokal na gobyerno, kumbaga buwi. Pero kaipuhan ka aning legislative act, ano? Kaipuhan Sertiyo. Kaipuhan ka, Kaipuhan na yan. Actually, sabi ni Sir Temis Lubet, kaibahan ni man niya duman si Atty. Ayan Makasinan. Yes. Counterpart man sa Sangguniang Bayan. Very good, ano? Kaya, sa kunyang tabi Sertiyo, after katong benchmarking, kaya aradal adalan ang pwedeng maging sistema para sa inobasyon kan night market kan Daraga Albay, siring man mas lalo pang ma-empower itong mga lokal na paraoma asin lokal na paratinda sa Daraga Albay, kung kaya ang latest nungan kaya adal-adalan ang posibilidad na sa grupo, asosasyon kan mga night market vendors sa Daraga iparehistro sa Securities and Exchange Commission. Roger. Yan sabi Sertiyo ang dagdag niya itong istorya, Josh Pobino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya, hali man dyan sa Banwa aning Daraga. Joshua Bino on the spot report. Yan, magayon na ma-empower as in matauan ng oportunidad iyan na grupo kan mga paratienda dyan sa merkado, night market, nin diskarte. And oportunidad pa tanganing nakulaan sa indang negosyo. Sinda-sinada. But it will need legislative act. Siyempre kung may babayaran na sinda sa gobyerno lokal, pagpadalagan kang night market na yan, igwa dapat ning ordinansaan. Pero that's good enough. Resulta yan kaso benchmarking itong paglibot kaya ng mga opisyalis dyan, buda grupo, kan mga may pwesto sa night market kan Daraga, sa Baguio night market, buda dyan sa Makati yata yun yung night market duman. Nakaukod duman, first hand, kan mga dapat na maintindihan. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good morning mantabi. Please go ahead na. Yes, maray na aga sa Tio, maray na aga po sa kuya mga paraan tabay sa mga dugang sa kapong pareta. Plano kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay na ang pagiraray na ibusol at pagbugtak ni task force sa mga entry asin na exit points sa probinsya kan Albay para mapugulan ka po sa Tio na makalaog ang mga illegal na droga digid sa probinsya. Ini ang planong ni PDEA Albay Provincial Officer Noe Brigel kung sa iyang ipaliwanag na dakulang tabang kung magkakaigwa ka na nasabing task force dahil ang tadain ng mga kalaog sa probinsya kan Albay ang mga personang may darang kontrabando. Sinabi ni Brigel na nasabing plano ang NFA naipresentar kan mga nakali sa taon kan si dating Gobernador Alfonso Pizarra pa ang situkaw sa Kapitolyo Provincial kan Albay, alaga ini nagmaterialize sa dakulang pundo ang kakaipuhanan kaini, asin aminado siya na dipisil na ikondukta kung waraanin pundoan nasabing task force, dipisil magkaigwanin monitoring asin surveillance. Sinabi ni Brigel na ang task force ko taan na nabibilugon ang kompresto kan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno na nagiging katuwang ninda sa pagpugol kan proliferasyon kan illegal na droga digdi sa probinsya, lalo na anhali sa Philippine National Police. Sinabi ni Brigel na sa presente na sa moderate as in manageable man ang sitwasyon kan illegal na droga sa probinsya kan Albay, mantang nakatutok sindangon yan sa pagrumpag kan mga drug dens sa pagsasabing puga-puga sinda sa paglansar ng mga operasyon mapasaday man o dakulaan mga nanadakop dahil sa nakakatabang naman ini para mabawasan ang naiimpluwensyahan kan droga.
Yan po, Sir Pio, ang mga duwang tao pong informasyon halin sa luwas from Saga. Angel Mustasa on the spot report. Sabi ni Migong King Reginaldo, tama ini Migong King na sa imong ipinag-contribu man sa programa, no one can stop flooding because sea level is rising and due to climate change. Voluminous rain will still happen. Iyon yung pinagasabi ta. Yan. Igo nga ni sarong man na congressman yata ito, sarong local chief executive na nagpahayag kaan arog kaining bagay na itangaya mababasol gabos-gabos dyan sa flood control. Ang sarong nga sa factor dyan, yung volume kang uran mo yan. Pig para urulukan ito, pig para bash ito. Pero tama, baga tabi, Jerome, kung gulpen uran, sukaw sa tubig uran. Ako, dahil na kaya kaso flood mitigation projects. Maski nga ibaga sa ibang lugar, mga nasyones na asensados, ano ito so nasyon na binaha ng todo? Naigwa na ito ng mga marine flood control projects. So floods will be there talaga. Yan. So, iyon na tabian ha. And sa tuyang mga temas ko niya na simana, ultimo tango niya na simana, sa mga masunod naman aniba pa Good morning tabi diyan Giraray sa mga paraan tabay man to sa Rob Vax. Good morning kay Madam Tet Aldana, budak kay Ma'am Joy Monte Castro. Diyan man pati sa DENR. Yan tabi. Basta salamat duman kay kunyan Corley Diskaya. Pinadara na sa kunyan sa bank account ko. Budaso auto. Padignal dahiling mo na sa auto. Duman sa Facebook. Oy, da ikaw para credit ba yan, si Papagani. Papagani. Good morning Papagani tabi PM nyo lang sana so nagtaok kayan sa inyo. Ngunyan lugod aram ko na kung sayin man ako. Nagpost pa ko sa Facebook. So saro kong barkada padignal nagkasabat ang kabidyan sa simbahan, sa Albay, sa katedral. Nya ko retrato daw niya ako sa magayonon mong Bronco na jeep. Tapos pinost ko. Kariribok na naman. Nya ko, salamat Corley D. Dayo garing kasabay supayong. Iyo ang sa autong ginamit ko pasiring duman Jerome sa Sterling Bank. Duman ko kinubra so halik kidiskaya. Luxury car. Bronco Tata Jerome. Nahiling ko sa amigo ko, inya ko masira mo. Ang pagluna do pa sanay, sus talagang mahiling mo na matsuhon. Bronco. Padalaganong ko na dyan. Garuday ko na iuli. Sabi ko sa amigo ko, masay ka! Ara niya ako naglibot digdi sa compound kan katigral. Rinitrato kan sarong sima. Di pa man. Pinos ko sa Facebook niya ko, salamat Corley Diskaya. Ang kararibok naman sa mga amigo ta. Padignal po din ilingad, yun na nag-signal na si Padignal. Pa man, di laban na kita. Sige. Sala sa kuyang na pindot na kunyan. Na butones. Sa pangaran kabilog na tropa, kami po naglalaom na naman na tawan mi kamo nin serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya. Sa pagikan informasyon kalingana siniba pa sa programang Tingog Kanbanuan digdi po sa DCGB sa presenteng semana. Viva Señor Santo Cristo! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva Señor Divino Rostro! Happy weekend and maray na aga!